Richard Owen dwi, gweithio i gwmni Jones Brothers o Rhuthun, Gogledd Cymru. Cwmni peirianneg sifil yn cyflogi o gwmpas 400. Yng ngwaith i o ddiwrnod i ddiwrnod ydy edrych ar ôl yr fforddi pobl a hefyd recrwtio pobl newydd i'r busnes. Mae yna gwricwlwm newydd ar ei ffordd. Mae o'n dod â ysgolion a cwmnïau yn agosach at ei gilydd, lle fe geith gwmnïau fynd i weithio fwy hefo ysgolion a fel arall i bwsio ymlaen i drio cael y plant i ddod i fewn i'r lle gwaith. Mae'n bwysig iawn i bob busnes sbïo ar-lein i weld be di'r bwriad hefo'r cwricwlwm newydd a rhoi di barn arno fo. Dwi'n bositif iawn am y cwricwlwm newydd, ond mae'n dod â 3 peth pwysig i fewn: sgiliau, profiad a gwybodaeth. Wan ydy'r amser iawn i bob busnes roi di dylanwad ag adborth ar y cwricwlwm newydd. Mae posib gwneud hyn tan Gorffennaf 19 a fydd pawb yn edrych ymlaen at ei weld o yn 2022.